La lluvia no perdonó y el camino quedó completamente cubierto por el agua, un terreno que para muchos sería imposible. Pero no para este gigante. El Fiat 619 avanza firme, decidido, desafiando la corriente. Su motor ruge, su chasis vibra, es pura fuerza bruta. Cada giro de sus ruedas es una batalla ganada. El agua intenta frenarlo, pero él sigue imparable, como si nada pudiera detenerlo. No es solo un camión, es un símbolo de coraje y potencia, una de esas máquinas que parecen tener vida propia. ¿Qué opinan de estas máquinas?